naye ali babere bakoigwa amenya baiga ba asensemiga ya Nyamondo igotoka asensemo ya Kyogoro imeye bunge ya Nyaribari chache county ne ya Kisii kubotekana amone bikore bigabigotebekana buna nebyoborogi yongoro kwa Pastor Nyangalese Mbonserio seito matongaiga asama mana ya koleka bono ekenyureke na gotoko bano moichano ekiagere korekana n'abantu mbare bakora kisabari kya butuko bara batari korara batagete gokora obosaria asekera rituko muna bono mugino yote bange nyumba ya njabu netwe bono nyore pagi yaye gaiga so muchio bande igoto gukumie gento montaru siti binto muchio bande gocha koruta geita kio manyane ekenyureke kiabeire no bosari obonge naende muna bono amatoke chinyomba chiabune kogenda amatoke mugondo taiyo tutagete kubwatera namo mune kenyoro n'abagambi baito tokore emeremo yokumanya abantu abang'ambarabi bakoreto obosaria ase botuko abantu bande toraire naende muna bono fato itaichire okorira amasabo nigo anene obotuko bwa rero abanyakinyora baiga banyara bagwichanira egekore eke anene bagoteuna nigo anene kero kindi kanete yokorekana obotuko bwo kerero asanene ebintu bibotutukanu byanyorwa ase geitekeiga nigo egati ebintu biri byanyorwa ase omuchoyiga nechibicha anene chigotebekana buna nechi abantu banyara bagukwa ase amatuko akoro omaiga anene ebitabu amonegati ebintu binde ebyanene banyara bagotebuna nigo bire ebyoborogi mbona mambi nabokire nariko nyone imukire nyanda gotebi nikuro muture ati akero umugambi esimi amotebi nane nkobune ebintu binde byatokire ogwaro ngotira guchaiga watekana amuna abanyakinyora baiga nigo anene banyare bakongera buna ekene kore anene kyabere ekyo goichanike ima egento anene banyarire bakoikeria nigo banyare bakubolia egati abali bakora ebikore bune biga banyare anene bakwimukia ebitambukiro byo kwene kibuna inkubwatokana bali amone ngana ejeiga ane bagotabuna ne yoborogi eyanene yabere gotutukania abantu bekinyorekeiga omuntu gocha konyorekana kagutara busa inchera amasabo nengenche nene muna bona bafata mbali gokora emirimo ya busa na inche no mu pastor titori gokora emirimo ya busa gorangeri tore nyasaye oroki kiara maisha na matindi mono igo monto ndo urachanyorekana ogotara busa inchera tacha gotebanga no muntu omoroga na amasabo ari fata abekira na ba pastor bagocha kobeka amasabo egere enseye gose negwene ekiara abantu baminto echeche yakore kirembe etatakeiri no ano bosibwa nyasaye ekanisa nero omuntu okora obosari muno obwa butuko tigagende ekanisa akore obonyasaye egere nyasaye amoseseni enyorere ebinto byaye rikagujikoiba ebinto emigondo y'abantu kobuna chinyumba nyasaye nigagoseni ekeroro omanya n'oboronge nigo erombe eyanyari wikerna asensemeiga yarenge amono maisugusu amanekigima amono goichana kubwatekana amonege korekeiga bagotabuna ne kyoborogi nayo keripotelia egetaseni gia Inka TV koreiga asensemeiga ya matongo igotoka ase orogongo rwa Kyogoro imeye bunge ya Nyaribari chache county ne ya Kisii Eliane Lucas Mogaka.